I pozdrav Clasheri, ja sam Vizlor, da vi gledate još jednu epizodu Clash of Clans na mom kanalu. U današnjem videu sam odlučio da napravimo jedne trke između svih armija u Clash of Clansu, to jest delimično svih, između heroja, između Dark baraka i između običnih baraka. Za početak, to je za prvi duel, sam odlučio, kao što ćete sada upravo vidjeti, da stavim Barberijana i da stavim Goblina, pošto sam očigledno bio siguran da će pobediti jedna stvar koju ćete sad trenutno vidjeti. Ne bih da vam otkrivam, ali ja mislim da svako ko bar je došao do Goblina može da pretpostavi ko će od ovih pobediti, pošto sam i bio siguran odmah, znači pustio sam, to jest u isto vreme smo se stvorili, Goblin je prvi stigao, nisam morao ni da stavim ono što ćete vidjeti unapred. I sada ovaj drugi duel će biti malo zanimljiviji, pošto se radi o osnovnim vojnicima, to jest o Archeru i o Barberijanu. Znači, ovdje sam bio siguran, kao što ćete opet vidjeti, da će pobediti neko, pošto jednostavno kada radite raidove moći ćete jako lepo, jako glatko da vidite, kao što ćete i sada vidjeti, da je Archer brži. Nije za mnogo, ali je brži. Ipak Barbarian King jeste on dobar za lootove, ali nije dobar za one baš ekstremno brze lootove. Ali evo ga, u trećoj trci je ovaj final duel kada je Barbarian izbačen, onda se trkaju ove dve vrste i kao što smo mogli vidjeti, Goblin je i ovdje brži, to jest brži od Archera, što se mogli pretpostaviti, jel, zbog toga što skuplja brzo loot i on je jednostavno predviđen za tako te brze stvari. E sad, ovdje nisam bio siguran, ali sada kad sam vidio ovu trku, kao što ćete možda i vi vidjeti, ako niste stigli do wall breakera, ja sam očekivao mnogo više od wall breakera, to jest očekivao sam da će wall breaker stići malo brže nego što je do ovog stigao, kao što u mojim raidovima, ali trenutno ovo je jedna od najbržih trka, bar za sada. Kreću se Goblin i Minion, znači ovdje nisam bio siguran, ovdje sam malo usporio snimak i mogli smo vidjeti da je za jednog Goblina bio brži Minion. E sad, ovo je jako zanimljiva trka zbog toga što se takmiče Minion i Barbarian King u healatom stanju. To jest kada je Barbarian King u healatom stanju, on je mnogo brži nego kada je u običnom stanju. Ovdje uopšte nisam siguran ko je pobedio, ali kako mi se učinilo, mislim da je Barbarian King pobedio za dlaku, a ako ne, onda jednostavno iste su brzine kad se Barbarian King heala i Minion. Uglavnom ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode Clash of Clans na mom kanalu. Ako vam se svidjela, bacite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu. Inače, lajkujte svi Facebook stranicu koju ćete imati u deskripciji i supportite me tako što ćete podržati. Ćao!